كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Керла гӀиллакх дуьйцуш боху кхин дӀа шайх Ӏабдул-Фаттахьа. ومن أدب المجالسة أيضا أنك إذا أشكل عليك شيء من حديث محدثك، хьо цхьаьнца хиъна Ӏаш къамел деш волчу хенахь ахьа лардан дезачу гӀиллакхех ду хьуна, къамел деш волчо деш долчу къамел юкъера цхьа хӀуманах хьой ца кхетча, цхьана хӀуманах хьой ца кхетча, цхьа хӀума хьайна кхетамна хала хилчи, хьайна иза ца девзичи, فاصبر عليه حتى ينتهي من الحديث. Иза къамел дина ша дуьйцург дийцина валлалц собар де боху, юкъа а ца лелхаш. ثم استفهم منه بأدب ولطف وتمهيد حسن للاستفهام. Цул тӀаьхьа, и ваьллачул тӀаьхьа, и къамел дина ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха хатта ахь цуьнга хьайна хатта луург, кӀеда а, мерза а, гӀиллакхца а, цкъа хьалха кечам бина оцу хаттарна. ولا تقطع عليه كلامه أثناء الحديث. Цо къамел дечу хенахь, цо цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, юккъехула чу а гӀортий, цуьнан и къамел хада ма де боху, дийцина валлалц собар де. فإن ذلك يخل بأدب الاستماع. ЛадогӀар гӀиллакх дохадо оцу хӀумано. Ахь иштта и хӀума даро, ладогӀар гӀиллакх дохадо цо, ладогӀар гӀиллакхах вохаво цо. ويحرك في النفس الكراهة. Даг чохь цабезам кхолабалийта оцу хӀумано. Цхьа къамел деш воллушехь хьо юкъа а кхоссавелла, ахь цуьнан къамел хадайчи, и дохайчи, даг чохь цабезам кхолабалийта цо. И къамел деш волчун даг чохь цабезам кхолабалийта цо. إلا إذا كان المجلس مجلس دراسة وتعلم. Кхузахь юкъара даккха мегар долуш долу хӀума ду, нагахь санна и дуьйцуш долу хӀума я и мажлис, иза хӀума Ӏамора я Ӏилма Ӏамора я мажлис елахь. فإن له حينئذ شأنا آخر. Цу хьолехь иштта йолчу мажлиса цуьнан шен хьал ду цуьнан, шен болх бу цуьнан. ويحسن فيه السؤال والمناقشة عند تمام الجملة أو المعنى الذي يشرحه المعلم. Оцу хьехархочо олуш болу алам, предложение чекхъяьллачул тӀаьхьа, я цо ала гӀерташ долу цхьа маьӀна чекхдаьллачул тӀаьхьа хатта мегар ду цуьнга. Цо аьлла долчу оцу аламах дерг я оцу маьӀнах дерг, цигахь хатта мегар ду цуьнга, дерриге дарс и дийцина валлалц собар ца деш. Делахь, хӀара хӀума хьехархочуьнга хьаьжжина хила деза. ХӀара цхьайолчу хенахь Ӏелам стага ша валлалц юкъа ма гӀерта олу. Хаттар ша дарс дина ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха хаттарш дан меттиг юьтур ю ша, хан лур ю ша, цундела ша цхьа хӀума хьоьхуш волчу хенахь юкъа а ца гӀерташ, цкъа дарс чекхдалийта, юха тӀаьххьара дарс чекхдаьлчи, цигахь хан юьтур ю олу. Оцу хьолехь хӀума юкъа гӀерта ца веза цигахь. Вуьшта и дарс мафтухь долчу хенахь, яъни оцу Ӏелам стага магош долчу хенахь, я хьехархочо магош долчу хенахь, муьлхха хенахь и хӀума хатта, тӀаккха цо олуш болу алам, цо ала гӀерташ йолу предложение цуьнан чекхъяьллачул тӀаьхьа, я и кхето гӀерташ долу маьӀна долу масийтта предложение чекхъяьллачул тӀаьхьа тӀаккха хаттар дан мегар ду цуьнга. وينبغي أن تكون المناقشة فيه بأدب وكياسة. ТӀаккха цуьнца цхьа хӀума дийцаре дечу хенахь, оцу хьехархочуьнца мутаӀеламо цхьа хӀума дийцаре дечу хенахь, цо дийцина долчу оцу хӀуманах ша хаттар дина, тӀаккха иза иштта а хуьлу, иштта а хуьлу, я иштта муха хуьлу, я вуьшта муха хуьлу аьлла цуьнца и дийцаре дечу хенахь, гӀиллакхца дан а деза иза, хьекъалца дан а деза иза. ГӀиллакхах воха ца веза оцу хьехархочуьнца. قال الخليفة المأمون. Ал-Маъмун цӀе йолуш волчу халифа, хьалха хилла болчу халифех ву иза, цо аьлла: العلم على المناقشة أثبت منه على المتابعة. Хьехархочо дийцина долу хӀума ахь цӀахь Ӏаморал чӀогӀа ду хьуна, Ӏилма довзарехь, Ӏилма хьуна чохь сацарехь, ахь цуьнца иза дийцаре дар. Ӏилманаха олуш ду хӀара. Шейх Ибн Усаймина аьлла гина суна иза цхьанхьа, шина я кхаммо, я виаммо мутаӀеламаш вовшашлахь и Ӏилма дийцаре дар дуй, цхьаммо цхьаъ хьадуьйцуш, вукхо цуьнга хаттар деш, иштта дӀадуьйцуш, я вуьшта хьадуьйцуш, и вовшашлахь цара и дийцар дара уггар чӀогӀа некъех ду, и Ӏилма сацар, коьрта чохь сацар, и дагахь латтара уггар чӀогӀачу некъех ду и мутаӀеламаша вовший и дийцаре дар. Я хьехархочо и бакъо луш елахь, ахь цуьнца иза дийцаре дар, хаттар дарца, жоп даларца, иштта муха хуьлу аларца, вуьшта муха хуьлу аларца, тайп-тайпана тӀе хеттарш далорца. وقال الهيثم ابن عدي أحد العلماء الأدباء المؤرخين وجليسة الخليفة أبي جعفر المنصور والمهدي والهادي والرشيد. ХӀара Абу ДжаӀфар ал-Мансура, ал-Махди, ХӀади, ар-Рашид цӀе йолуш болчу халифашца цхьаьна хиъна Ӏаш хилла волу, цаьрца цхьаьна уьш болчу чу воьдуш, цаьрца цхьаьна хан йоккхуш, царна гергара хилла а волу, терахь Ӏилма, истори Ӏилма девзаш хилла а волу, адиб хилла а волу, баккхийчу Ӏилманахех волу Ал-ХӀайсам ибн Ӏади цӀе йолуш волчу Ӏилмастага аьлла: قالت الحكماء. Хьекъалчаша аьлла ду, аьлла цо: من الأخلاق السيئة مغالبة الرجل على كلامه والاعتراض فيه لقطع حديثه. Вочу гӀиллакхех ду, вочу амалех ду, аьлла хьекъалчаша, къамел деш волу стагана тӀехула эккхана, ахь цуьнан къамел доха а дина, хьо юкъавортаррай, цуьнан къамел хадорхьама ахь цунна дуьхьало яррай. Цуьнан къамел юкъара даккхархьама, и хадорхьама ахь цунна дуьхьало яррай. Дуьхьало яр боху, цо олуш долу хӀума иштта дац аьлла хьо юкъа а гӀоьртина, цуьнан къамел хадорхьама. Я цо деш долчу къамелан юкъа а гӀоьртина, тӀехула эккхавортаррай. И къамел дина валлалц собар ца дар, вистхуьлуш верг, къамел дина валлалц собар ца дар, цуьнга шен къамел чекх ца даккхийтар вочу гӀиллакхех, вочу амалех ду.